Inilah 4 cara menghilangkan batuk dengan cepat. Batuk adalah suatu hal yang umum terjadi dan merupakan mekanisme alami tubuh untuk membersihkan tenggorokan dari dahak dan iritasi. Namun, jika batuk berkelanjutan, dapat menjadi sangat mengganggu dan perlu segera tertangani. 1. Madu. Kamu bisa membuat obat batuk sendiri di rumah dengan mencampur 2 sendok teh madu dengan teh herbal atau air hangat dan lemon. 2. Probiotik. Meskipun tidak meredakan batuk secara langsung, namun probiotik dapat membantu menyeimbangkan flora gastrointestinal atau bakteri alami yang hidup dalam usus manusia. 3. Obat resep. Ada beberapa obat resep yang bisa digunakan. Guaifenesin merupakan agen ekspektoran yang membantu melonggarkan lendir dalam saluran pernapasan. 4. Tingkatkan asupan cairan. Tetap terhidrasi dengan baik adalah cara yang tepat untuk membantu mengencerkan lendir. Cairan tidak hanya kamu dapatkan dari minuman, tapi bisa juga melalui sup ayam atau sup daging.